โอเคครับตอนนี้เราก็กลับมาอัดกันอีกรอบหนึ่งนะฮะเพิ่นเมื่อกี้คลิปมันตัดอีกแล้วนะฮะมันครบ1 ชั่วโมงพอดีผมลืมมองเวลานะครับโอเคเรามาเรียนรู้เพิ่มเติมนะฮะกับเนื้อเรื่องหลัก You นะครับ said ตัว you นี้ were born on the way to Earth. In an artificial womb, I'm guessing? The Zeniths had an ectogenic chamber aboard the ship. An updated version of the one you found me in. They must have used a stored sample of Elizabeth's DNA. I doubt Elizabeth would have let them take her DNA. Do you know how they got it? That wasn't part of the archive I was allowed to access. You said you spent years studying in a training interface. Was this archive you mentioned part of that? But only the parts I was permitted to access. Aristotle and Aspasia, the avatars of the archive, would assign me learning modules and evaluate my progress. Wait, those names. They were designed to be the virtual guides for the Apollo database, before Ted Farrow purged it. The Zeniths have a copy, so it still exists. And you got to learn from it. Only what was deemed pertinent to the mission. If I requested information outside of my parameters, my tutors would deny it. To have all that knowledge, just out of reach, must have been frustrating. All right, I think that's enough for now. Do you want to come upstairs, or... So how long? You know, your plan. How long before Gaius fabricated a machine army to defeat the Zeniths? How did you know? Optimal strategy, so? Well, I still have to get 2 more subordinate functions before Gaia's powerful enough to absorb Hephaestus. What? You don't have Hephaestus already? Gaia's still figuring out how to capture it. It's not confined to a single... To a single location, of course not! You didn't even know who the Zeniths really are. You were supposed to be further along by now! Coming here was a mistake. They're gonna find me. They're gonna find this place and take me back. This was all for nothing. They're not going to find us. Gaia's using Minerva to mask our location. What difference does it make? You're too far behind. We're never going to beat them. Everything, everyone, they're gonna die. Hey, calm down. You're here now, right? So is there anything you can do to help? I have certain knowledge sets. And given your state of progress, expertise you probably lack. Geoengineering, of course. Computer science, physics, biology, chemistry. Okay, well, see if you can do something with that. Talk to Gaia. I'll check on you later. How'd it go? Her injury's not that bad, but I think she regrets coming here. Feeling might be mutual. I'll come back later and talk to her. See if I can learn anything. I should get the weapon fragment to Gaia. โอเคก่อนที่เราจะไปคุยกับไกอานะฮะรู้สึกเหมือนเราจะมีห้องลับอยู่ที่นี่ห้องหนึ่งนะที่เราจะต้องกรอกรหัสโค้ดเข้าไปนะครับเขาบอกว่าอยู่ห้องเดียวกับที่เราเก็บไม่ไว้นะฮะเนี่ยนะครับผม I should get the weapon fragment to Gaia first. ก็คู่นะฮะเป็น Secret Room นะครับผมเขาบอกให้หาประตูที่มันล็อกอยู่นะฮะนี่คือประตูที่เราเข้ามาประตูสีแดงๆที่ล็อกอยู่เดี๋ยวนะฮะผมไม่เจอนะ
นั่นแน่มีหลอกเราด้วยเหมือนจะเปิดแต่ไม่เปิดฮะก่อนที่เราจะคุยกับเบต้าเดี๋ยวเราขอหาห้องนี้ก่อนฮะรู้สึกว่าเป็น Secret Room No good. Door's locked until Gaia can restore access. โอเคดูถ้าเราจะหาไม่เจอแล้วล่ะเป็นประตูสีแดงๆเดี๋ยวนะครับผมห้องเซเวอร์แล้วก็มีเหลือประตูเดียวที่ล็อกอยู่ก็คือประตูนี้Abandon Section เหรอ Door's locked. Maybe Gaia will be able to get it open later. โอเคลองดูครับไม่เป็นไรฮะเราไปหาใครเอาก่อนก็ได้ครับเดี๋ยวค่อยมาหาทีหลังนะ Secret Room มันอยู่ในฐานเรานี่แหละไม่เป็นไรฮะยังไงเราก็ต้องหาเจอสักวัน Welcome back. Aloy, I see we have a new guest. So now we know the origin of the transmission. Yeah. I also recovered this. The weapon it was part of somehow stripped Zenith of its shield, but it malfunctioned and blew up. If we can recreate the weapon and improve it, maybe we'll gain the upper hand on the Zenith. A moment, I will scan it. Complete. By combining the results with data from your focus, I can infer that the weapon was highly advanced, comparable to Zenith technology, but not how it worked. Did the explosion corrupt the data? It was only a catalyst. The moment the weapon malfunctioned, it appears a command executed to purge all data within its core. Ostensibly, this was to prevent the weapon's secrets from falling into enemy hands. Whoever designed this weapon knew how to cover their tracks. Silence. Based on your data on him, that is my conclusion as well. And he's not gonna cooperate with us. Well, it was worth a shot. But that's not all. The Zenith got Aletheia, along with Artemis and Apollo. That is unfortunate. However, our original plan remains unchanged. The two remaining subordinate functions should increase my heuristic processing density enough to absorb Hephaestus. Right. One problem at a time. Well, I guess I better get back out there. I wish you luck on your search. Right. Thanks, Guy. So I guess we won't be making use of Cylon's weapon. And now there is another clone of Elizabeth here with us. But I can't let it distract me. I still have 2 more sub-functions to get. เอาล่ะเราไปหาโพไซดอนกันก่อน เจ้าแห่งมหาสมุทร It's a little loud, Aaron. I know. Errand? You okay? Huh? Oh, yeah. I mean, why wouldn't I be? Because there's 2 of me now. Right, there's 2 of you now. At least you seem to be handling it okay. I wouldn't say that exactly, but I'm trying. What are you working on with your focus? I'm still
figuring out how to read stuff on this thing. Those two lovebirds over there have been giving me a hand. But to be honest, all the little symbols, they give me a headache. But I'll get up to speed. I promise. What you reading next? I saw Gaia added something to the archives about metal rods being used to harness lightning during storms. Guy reminded me of a cousin of mine. Thought he could trap lightning if he covered himself in Stormbird plates. Went up the tallest mountain in the claim to prove it. It ended like a lot of Oseram things do. With a spark and a boom. Did you speak with Beta at all? She didn't really wake up till we brought her here. And when she did, I thought it'd be better if Zoe and Varl took care of her. No use crowding someone when they're in a state. I have to get going. Don't go causing too much trouble. Hey, you and Aaron okay? Nothing some rest can't take care of. Are you okay? This beta thing, it's a lot. Even for you. Just trying to take it one step at a time. Fair enough. If you need anything, just let me know. It's good to see you and Zoe enjoying yourselves. We're learning a lot. I've actually been looking through the data to find ideas for a gift, and to thank her for helping me study the glyphs. Something from the old world that she's never seen before. Instead, I found out they gave each other stuffed animals. If you ask me, stuffing a dead animal with anything, really, doesn't sound like a good time for anybody. Maybe Gaia can help you find something else. How's everyone dealing with Beta? I tried explaining what a clone is to Aaron. He was totally lost. Then Zoe said something about 2 trees coming from 1 seed. That seemed to help a bit. I see everyone settling in. Zoe's planning on bringing all kinds of plants in here. Says a home should always spring with life anew. I asked Aaron to help find some. I think he'd rather stick his head into a snap mall. Still, it's not a bad idea. Should liven up the place. I should get back to the wilds. I'll keep an eye on Beta. Make sure she's comfortable. Okay. There is something I'd like to discuss. It's about the land gods. If you have time, that is. You said you wanted to talk about the land gods? I think there's a way to heal them so that they'll once again provide Plainsong with grain. Gaia gave me a set of instructions. She called it a reboot code. If we deliver it to the land gods, their derangement will end. That's great. Maybe. There are thorns on the path. Unless the code is given by Hephaestus, the land gods will reject it. Gaia showed me a way around this. We need components called control cores from machines made by Hephaestus. Machines similar to the land gods. You mean Grimhorns? Like the one we fought in the repair bay? Yes. Gaia helped me locate 2 of them out west. So, kill the machines, get the control cores, then use them to adapt the reboot code into something the land gods will obey? If all goes well. But taking down 2 Grimhorns won't be easy. We'll do it together. Bless you, Aloy. I'll send you the location of the machines. I'll let you know when I get close to those Grimhorns. Good. If we can get their control cores, maybe we really can heal the land gods.
kinds of messages back in the day. All over the world, too. Anytime they wanted. Yeah, I don't know if I'd like that. I wouldn't want my Aunt Alga knowing she could just talk to me every second of the day. My ears would pop off. Looks like Gaia was able to unlock that door. Gaia, what was this room for? This was intended to be a recreational room for Control Center operatives. I have repurposed the displays to track Regala's activity in the region. A useful warm-up. Another room. What for? Switch to a private log. The weapons of the old ones were powerful indeed. But much about war remains the same. No good. Door's locked until Gaia can restore access.ในที่สุดเราก็เจอห้องลับแล้วนะฮะในฐานของเราเองซึ่งโหมาไกลเหมือนกันนะอันนี้อันนั้นคือห้องเล็กๆที่อยู่ในห้องของเทนัสนะครับผมอันนี้คือห้องลับจริงๆดังนั้นแล้วผมก็มีรหัสแล้วด้วยนะฮะเหมือนก็หาเจอในฐานแล้วนี่แหละฮะรหัสเนี่ยแต่ละตรงนี้ยาวๆหน่อยนะฮะอันนี้ก็เสียเวลากดนานหน่อยไม่รู้คุ้มค่าไหมนะเอามาลองกันดู9 6ถ้าจะไม่ผิด9 6 2 6 9 7ป่ะ6โอ้3 9 6 2 6 1 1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  9 6 2
อยู่นะฮะผิดละ912611 8มั้งไม่ใช่7หรอกน่าจะเป็น8มากกว่าใช่ด้วยแล้วถูก What is this place? โอ้โหอะไรครับเนี่ยเรามาสแกนกันดีกว่าโอเคความผิดเพียงเท่านี้นะฮะไม่มีอะไรเลยนอกจาก Data Point รับนั่นเองนะครับโอเคเราจะกลับขึ้นไปนะฮะไปภารกิจหลักเลยนะครับเพื่อการเสียเวลาเราไปเลยแต่จะว่าไปตรงนี้มันก็มันผุพังไปบ้างเนาะผมว่าน่าจะเป็นช่องทางที่เข้ามาช่วยเบต้าแน่เลยผมว่านะที่เอามาแบบมาชิงตัวเบต้าแน่ๆเลยไม่ช่วยชิงตัวเลยแหละผมว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นมากกว่าเดี๋ยวมาดูกันครับว่ามันจะเป็นอย่างที่ผมคาดการณ์หรือเปล่าเพราะเหมือนกับเบต้าเนี่ยจะเป็นไม่ได้ร่างโคลนนะครับเหมือนก็เป็นจักรกลมากกว่าที่หน้าตาเหมือนอลิซาเบธโดยใส่ยีนของอลิซาเบธเข้าไปน่าจะเป็นอย่างนั้นมากกว่าครับเพราะเขาบอกมีการถอดชิ้นส่วนออกไปก่อนที่เขาจะไปจำศีลก็แปลว่าเขาไปจักรกลก็ไปกันดีกว่าครับเสียเวลามามากแล้วให้หาที่เซฟแล้วเดี๋ยวผมขอพักผ่อนนะครับผมทันทีที่เจอที่เซฟนะฮะตอนนี้อาจจะสั้นหน่อยนะอาจจะไม่ครบเวลา1 ชั่วโมงนะครับแต่ว่าก็นั่นแหละครับโอ้สวยมากครับผมที่เซฟเดี๋ยวเราหาก่อนนะครับว่าจุดเซฟแถวนี้มีไหมโอเคเราไปที่ภารกิจแล้วก็รับจุดเซฟโอ้โหในภารกิจเราไม่มีนั่นเลยครับผมสุดยอดเลยเดี๋ยวนะฮะมีแชมป์เรายังไม่สำรวจด้วยตรงนี้เราจะไปกันครับผมไปเซฟที่นั่นแล้วกันเนาะไปเลยเพื่อการเสียเวลาแต่ก่อนหน้านั้นเราต้องหามีตรงนี้โอเคมีใกล้ๆนี่เลยไม่ต้องไปถึงนั่นเลยครับเลิศ I see you, champion. Sit, please. แลกเปลี่ยนสะพานครับผมนี่แหละฮะที่เราต้องการครับผมส่วนชุดโอเคครับมีอันเดียวโอเคครับไปเรื่อย20 ชาร์จนะฮะเครื่องมือไม่ขายครับต้องขายพวกนี้ ทำทุนครับโอเคโอเคครับ
เดี๋ยวเราขอเซฟก่อนนะครับตรงนี้อ๋อใช่เดี๋ยวเรานั่งฟังข่าวลือก่อนโอเคไปเดี๋ยวค่อยเซฟครับ I was scouting northwest of here, near the village of Saltbite. There's a place there where the ground is made of metal. Don't know what it means, but it can't be good. Be wary. Appreciate the warning. มีดันเจี้ยนใหม่ครับ Maybe a cauldron. There's a cauldron. There's machine overrides. Race? Definitely don't sound like rebels. Maybe if I follow their tracks, I can find out where they're headed. I can probably use my สงสัยเราต้อง focus หา to พา trace พา those นะ riders แล้ว that ล่ะครับ they ตอน need. นี้ Keep your eyes open out there, soldier. โอเคเราเล่นมานานแล้วขอพักก่อนนะครับไงก็ฝากติดตามด้วยนะฮะโอเค see you ครับ Are you looking to buy?